Ciao. Pa gdje ste i dragi moj sine, ne da tebe majka nikome, kako je bilo u školi? Ma evo ma, šta ja ti kažem. A brate, dobio jedan, nije moja krivica ni jednom bila. Pa ti tačno, pička ti materina, ništa po cijeli dan ne radiš, samo igraš igrice, sjediš za mobitelom, pa naravno da ćeš dobiti, mrš mi iz kuće da te ne vidim.